Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Oke, kau juga tu. Kok tabawa pulang kok bahasa. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sayyidil mursalin, shadiqul wa'dil amin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bittaqwallah, faqad fazal muttaqun. Ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqalallahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah. Wa la tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Wa la fasada fil ardi innallaha la yuhibbul mufsidin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma min ayyamin ahabba ilallahi an ya'buda fiha min Zilhijjah yu'taqu min kisanati wa qiyama lailatul qadri. Sadaqallahul azim. Pertamo dan utamo sakali, mari kito samo-samo berserah diri kepada Allah ataupun bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, izinnyo Allah, berkat mukjizat beliau Rasulullah. Sampai malam kini, sampai detik ini, sungguah-sungguah Allah sayang kapado kito. Masih diagiah kito jatah hidup dek Allah. Tandonyo kito diagiah jatah hidup dek Allah, bisa kito malangkahkan kaki, mengayunkan tangan, menghembuskan napas Allah untuk menuju rumah Allah dalam rangko memperhombokan diri akan Allah. Apolai Jumat kini, kito adolah Jumat yang akhir bagi kito di dalam bulan Zulhijjah. Sampai ari kiamat ndak ka turun-turun iko leh. Di sado kito nan hadir pado malam kini, nan di sungkuak atok, nan di tatiang lantai, nan di lingkuang bondo topi, ko sangat-sangat beruntuang. Di mudah-mudahan langkahan kaki, ayunan tangan, napas Allah nan kito ambuhkan, wakatu nan kito sadiokan, sahinggo andaknyo dibaleh dek Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan pahalo nan balipek-lipek gando. Amin. Amin ya rabbal alamin. Untuk itu, yang samo-samo kito muliakan, pucuak pimpinan kito, sakalian mursyid kami dan para masyaikh, para khalifah, niniak mamak alim ulama nan codiak basa batuah, ka pai tampat batanyo, ka baliak tampat babarito. Teristimewa kapado sakalian jamaah jauah dengan dokek. Nan lai sompat hadir pado malam kini, nan duduak bakumpua, sadang mamparhombokan diri akan Allah. Labiah-labiah kapado para protokol kito tadi, Pak Datuak. Ah, dah. Ya. Ya, ka Pak Datuak, eh. Ah, ya. Di tambilang di rumpulan sekta sisik duang lantai. Kambo kaji sado nan dapek tu, nan tingga kito sorang ka nan pandai lai suai. Kalau ndak suai, ndak ngaji doh. Eh, ndak di ngaji. Lah, ambo datuak pulo. Lah sapokat cucu ambo maimbau ambo datuak, pangulu indak. Kalau ambo bagola Datuak Bandaro nan cincin godang. Nah, ndak ado silosai nan indak kan kusuk dek nyo. Ndak ado nan joniah nan indak kan karuah dek nyo. Atau apo? Jadi, untuk itu kito sasuaikan. Sabab lah dikombangkan kitab dek guru kito tadi. Namonyo syariat. Nan syariat ko bona nan hakikat, nan hakikat ko bona nan syariat. Sabab kalau indak basyariat, bagaikan kayu godang dak bawek tunggang. Kalau indak bahakikat, bagaikan kayu rimbun ndak babuah. Ka paralu kaduo-duo. Ndak ciek-ciek dah. Nah, ka Pak dosen deh. Dah. Ndak dapek kito remehkan. Ah, contoh rokok ambo Surya. Surya ko dek maha harago dek babungkuih. Pi talopak saserak-serak di laman, ndak ado urang amuah isok tu. Ha, jadi, untuk itu kito sasuaikan situasi dengan kondisi. Kaji ko ndak ado nan indak ancak. Ha, ndak ado nan indak elok. Ha, dah. Ha, mangko paralu kah manuntut ilmu, mangamalkan ilmu, magiah ilmu, jan tamasuak kapado urang nan kaompek. Iyolah. Kalau nan kaompek tu, ah, tu. Mangaji indak, maamalkan indak, magiah indak. Jadi ndak ado nan indak ancak tu. Nah. Ya. Diajak kito tadi dibukak saumpamo mulai dari rukuak. Di siko kalau kito indang di tompi toreh bapiliah atah ciek-ciek basasuaikan. Basasuaikan dengan kondisi. Ati urang lah kok lah cando udang tu, balinyo kalua. Urek dek kok lah bi togang sado ah. Atu balinyo kalua ko. Ah, jan salahan baliau. Nah, jan salahan inyo. Beko, nan partamo, nyak lah asam urek, nyak lah asam urek. Tu banyaknyo kalua beko. Atau beko sujud cako. Ati awak ndak salasai, ndak satontang liampu kaki cako lah jaga. Iyolah unjur. Ndak bisa togak lai lah maunjua tu. Ko dosen, ko kawan anak ambo. Ah, dah. Wak sasuaikan. Nah, sabab ndak ado nan indak ancak. Nan indak ancak, nan indak namuah. Ah, tu indak ancak. Nah, lah. Jadi Allah ndak ka mamandang itu tu doh satontang, ndak satontang, nan pokoknyo ko satontang. Nah, lah. Kalau lah unjur tu banyak kito leh. Nah, di siko. Wak sasuaikan. Nah. Di situ bona lah mangko basangkuk kapado Nabi awak di dalam parjalanan Isra dan Mi'raj. Di wakatu Nabi awak di dalam parjalanan Isra dan Mi'raj, di wakatu Nabi awak marocak borak. Di saat si burak tadi manurun, kakinyo panjang, tangannyo panjang, kakinyo pendek. Ah, itu ndak data Muhammad di ateh pungguang. Ka mangkasuk ko hubungan awak jo inyo ko alai data ndak? Di wakatu borak mandaki, kakinyo panjang, tangannyo pendek. Baitu, ndak data Muhammad. Nah, di ko batingkai pun. Tapi lah hukum, lah hukum itu majaan. Kok sombong bawah sujud lah baitu. Dah tatah niko dek tubuah cako lah. Ha, di. Nan pokoknyo nawaitu. Kalau tidak dimulai dengan niat, putus barokatnyo. Allah ndak mamandang kapado bantuak dan tubuah. Nan salalu Allah pandang hati nan barhubungan jo inyo. Wa usalli Allahumma ya Allah. Mungkin di situ ditambah jo inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Samaniko bisanyo, ya Allah. Saniko pandainyo, ya Allah. Ah, tu. Lah ingkek, Tuan. Ah, itu kiro-kiro. Ah, dah. Wak duduakkan di situ. Nah. Nan kaduo masalah imam tadi. Imam sosek, imam apo? Ambo pernah sasidang urang mambaco subhanallah. Sasidang. Ambo ka Bengkulu di dalam bulan Ramadan, manjongok jamaah wak Suluk. Tibo di suatu tampat, nyo subuah Jumat. Ambo dek bakapiah iko, kosanyo nan imam tu ndak tibo. Kosanyo kandang itu tu kandang Muhammadiyah. Ah, kandang Muhammadiyah. Disuruahlah ambo imam. Lai mambaco ayat sujadah, Pak, lai. Nyenyo. Pak Haji lai imam jadi. Mambaco ayat sujadah. Tantu dari togak cup sa ka bawahnyo. Ndak ado rukuk doh. Sasidang subhanallah, subhanallah. Den imam, ang makmum. Den. Kalau awak imam, yo harus ngikut awak. Dah. Tu bajawab dalam hati deh. Dari sujud langsung selalu kata, "Subhanallah," ni. Den imam, ang makmum. Baga tingga leh. Urang tu ko tujuah. Nan sasidang jako. Nah. Nyo songko awak tigo kali, tigo rakaat nyo. Ah, nyo. Di awak kateh manyapu Al-Fatihah baliak, nyo lah tahiyat. Baga tingga leh. Tujuah tingga. Ah. Kami siko, Pak, urang Muhammadiyah. Nyo. Ndak ado perbedaan Muhammadiyah jo Tarbiyah. Ngawak. Ha. Cubo tanyo dek angku di mano pun nah pusat Muhammadiyah. Ha, dah. Sampai ka situ kaji. Ko Muhammadiyah ka jadi-jadian ang ko nyo leh. Dah. Sadangkan di pusat Muhammadiyah tu, ha. Ha, dah. Kalau bulan Ramadan mulai sajo tarawih partamo urang bakunuk kali. Bakunuk urang kali tu. Ah, dah. Nah, jadi untuk itu kita basamo-samo, tampaknyo iyo harus wak sasuaikan. Jadi kalau kadang-kadang kalau ndak kandang awak cako jo jan ontak-ontak waktu rumah urang, runtuah rumah urang dinyo. Runtuah rumah urang. Sasidang. Ah, pagi Jumat deh, ado satu tempat awak dalam perjalanan tu. Meh jamaah awak ado nan tingga di ateh oto, padusi, bagolobon urang kalua, Pak, ni. Tingga tujuah leh, tingga tujuah leh. Amota jo garim tu. Ah, dah. Awak tanyo di mano pusatnyo tu, ah. Ah, ndak lo tontu dinyo tu. Tu kecen, kajadian Muhammadiyah kali ni. Atu pai leh. Jadi kumbali awak baliak. Ah. Wak sasuaikan situasi dengan kondisi. Mangko wak landasan sapatah ayat tadi, "Wabtaghi fima atakallahu darul akhirah. Wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik, wala fasada fil ardi, innallaha la yuhibbul mufsidin." Ah, jo iko awak koja. Ah, untuak pambungkuh. Ah, nah. Sabab di baliak iko ko, "Man shoma yauma Asyura minal Muharram antarallahu sab'a asyrata alaf fi haji wal umrah." Ah, ko. Di awak di dalam bulan Zulhijjah. Sadangkan Zulhijjah ko akhir tahun ndak? Iyo indak? Lah takolok sado. Nah. Sadangkan di dalam syariat ado banamo doa akhir tahun. Ado banamo doa awal tahun. Nan hakiki nan kito iyo baakhir ndak? Iyo baawal ndak? Iyo baiduik ndak? Iyo mati. Iyo badunia. Iyo baakhirat. Pak dosen ko poniang ko di akhir tahun. Baetong tu. Sakalian perkantoran ko baetong. Sakalian perdagangan, apo lai kontrakan di akhir tahun. Nah, nah. Ko ndak dapek indak tu. Nah, ka baetong ko. Nah. Ka babilang mulai dari nan ketek saketek-ketek sampai ka nan godang sagodang-godang. Akhir tahun. Di situ mangko Gunuang Marapi dek batuak yo sampai kini. Sabab Gunuang Marapi tu sajak langik tatungkuk bumi tatelontang nyo lah godang itu yo tu. Tapi ndak pernah batuak sajak dahulu. Urang kateh juo sajak dahulu. Tapi manga urang kateh, manga urang naiak, mangona nasib mangganji untuang, mangire-ngire doso, manangisi diri masiang-masiang. Kok kompor Gunuang Marapi sajak dulu godang tu jo deh. Tapi ndak pernah nyo batuak. Kini dek lah salah guno, salah pasang. Mandaki sampai camping namo kateh. Bongih panjago gunuang ndak? Apolai kito, lah habih pulo umua kito salamo satahun sajak Zulhijjah potang sampai Zulhijjah kini. Di situ urang tuo awak dulu manyambuik tahun baru bukan Masehi. Ko banyak ni ndak tahu ko. Ka manyambuik tahun baru. Tapi kalau tahun baru Masehi, mulai dari nan ngenek sampai ka tuo bakuk, tahu urang sado. Nyambuik tahun baru, wak. Di urang lamo, urang tuo-tuo kito dulu manyambuik tahun baru, ka mano nyo poi? Ka nan sunyi, ka nan sepi, ka nan suci. Manganyo di situ, mangaji-ngaji nasib, muhasabah diri, namo maetong-etong. Dari mano ko awak, sadang di ma ko awak, ka mano ko tujuan awak? Bilo ko barangkeknyo tahun iko, bilo ko lahienyo tahun baru? Di sipat awak pado malam kini, nan partamo untuak maanta, nan kaduo untuak mananti. Jo apo ko ka awak anta, dan jo apo ko ka kito nanti? Batambah iyo caliak tu nak? Ndeh. Kok sabiah aia lah ngaji dosen ni. Tapaso kito pukul 5 mayang subuah baka. Lain ndak, ba? Nan ka pulang copek gaduah ndak? Aku buat simpangkan, ya. Nah. Jan lai tahun nan ka awak bilang salamo di dalam bulan Zulhijjah ko sajo. Mano awak nan banyak mangona Allah di mangona dunia kito. Nah. Kok mato awak ma nan banyak awak pandangkan, ka geritik kalamnyo Allah nan indak baronti, ataupun mamandang HP kito. Nan parasaan awak sajak subuah tadi sampai kini, ma nan banyak berhubungan dengan Allah daripado berhubungan dengan yang lain? Sepantas dan sewajarnyo kito tangisi diri awak nak? Sadangkan umua ka batambah. Usia samangkin pendek, ka pintu kubua kito samangkin dokek. Iyo ka poi kiun buna? Olah siap awak ka situ? Siap indak siap? Suko indak suko? Bia kami kaum bapak, apolagi kaum ibu. Samangkin ampia kito. Neh. Jadi, wak jadikan malam kini, sabab Jumat yang akhir bagi kito. Kok sampai awak Jumat bisuak, awak lah satu ari bulan Muharram. "Man shoma yauma Asyura minal Muharram antara saba asyarata ala fi maliki." Dikosongkan aras tu. Loh dan kalam tamasuak tujuah lampih langik. Diperintahkan turun dek Allah tu. Malam itu cako. Di sapantas kito kini maetong-etong diri awak, mananyo-nanyo diri awak, dari mano ko awak, sadang dima ko awak, ka mano ko tujuan awak. Pi ndak ancak tasanda ka nan godang, ndak elok tagantuang ka nan tinggi. Sado kito nan hadir pado malam kini, nan di sungkuak atok, nan di tatiang lantai, nan di lingkuang bundo topi. Alangkah baiaknyo kito samo-samo bamandilah kito dahulu jo aia kulimah tobat. Mudah-mudahan kok lai tabukak nan tatungkuh, tagali nan tatimbun. Kok lai masuak saruang bakeh mato, kok lai tampak bijo di dalam batang. Kok lai taingek mato nan salah pandang. Kok lai tabaco talingo nan salah donga. Apo lai nan muluik salah bakato, lobeh-lobeh tangan salah jangkau. Apo lai paruik nan salah makan, kaki nan salah langkah. Nan paliang dahsyat, hati nan salah niaik. Sadangkan perbedaan antaro Zulhijjah dengan bulan Muharram, ko banyak kisah, banyak sejarah siko. Suatu contoh, Nabi Zakaria di dalam batang kayu. Nah, ko doa Nabi Zakaria dikabulkan dek Allah di hari nan katigo di dalam bulan Zulhijjah. Batauik kayu godang cako dinyo, baitu doa Nabi Zakaria. Bokeh ndak tampak, tando ndak ado. Nan musuah tibo sabalik tu. Bacaritolah urang sakuliliang kayu. Caritonyo santiang ilmunyo Zakaria. Tadonga dalam kayu cako. Hah. Nyo kini sadang bagantuang di awang-awang. Kecek sabagian, indak, Zakaria tu sadang solam di dalam bumi. Indak, Zakaria tu pandai sabaliak mato. Tapi indak tampak dek awak. Lopeh Zakaria daripado itu. Kok indak masuak lah ka dalam kayu, mati dek musuah lai. Lopeh indak? Tangga sangkutan indak? Lopeh sandaran indak? Lah godang kayu untuak berselindung daripado Allah. Tagorak dalam ati ko nyo. Tahu Allah ndak? Apo lai dek kito kadang-kadang basangajo. Bikan mamasuki nan baru, ndak gampang. Sadangkan masuak bioskop sajo harus ado karcis awak ndak? Harus lengkap KTP gitu ndak? Ka manaiki kito kendaraan harus ado paspor awak ndak? Jadi kito ko lah lengkap sakalian persyaratan kito untuk mamasuki nan baru. Di istilahnyo, dek lidah indak batulang, dek bibia indak babingkai. Di situ kadang-kadang tacalua di ujuang lidah, tagorak di ujuang bibia. Kadang-kadang nan paliang suko awak manyobuik aib urang. Sittati istighalu bil khalqi wa tulul amal. Baa nyo kito kan mamasuki nan baru? Sabab ka mamasuakkan nan suci, cako harus suci ndak? Ndak batamu jo nan aluh samo aluh ndak? Jadi untuk itu pado malam kini sidang jamaah, labiah-labiah urang ngecek ko. Ko H3 tu. Halal, halau, hantam. Data sajo dulu. Astagfirullahalazim. Co masuakkan ujuang zim karunggo nan tujuah di dalam, dak lipuak alam nan tujuah di lua. Mudah-mudahan manyatu lua dengan dalam. Kok lai tabukak nan tatungkuh di situ. Astagfirullahalazim. Bayangkan baga umua kito. Baga umua awak tingga lai. Baga kesehatan awak tingga lai. Dan baga perbekalan nan lah kito sadiokan. Olah ko tampak kopa ka balayia, Ulah ko ado pidoman ka bajalan. Astagfirullahaladzim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Jadi, sabalun barangkek bulan Zulhijjah, sabalun turun bulan Muharram, yo tangga andaknyo sakalian sangkutan, lopeh andaknyo sakalian pautan, abih andaknyo syak songko, iri dongki, kisik khianat, riya sombong, samaah, kebesaran-besaran dalam diri. Astagfirullahaladzim. Duduakkanlah ancak-ancak. Pandangkanlah topek-topek. Tiliaklah dalam-dalam. Torang le bulan, le ompek boleh, torang malanteh le dindiang papan. Pandanglah insan, le joleh-joleh. Jan dipandang kiri dengan kanan, jan dicoliak muko dengan balakang. Duduaklah al-ihsanu an ta'budallah. Astagfirullahaladzim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sahinggo andaknyo tabayang saat kito patuah di wakatu awak taat. Di saat di dalam rohim bundo, sadotiak indak lengah, saongok indak lopeh, di sikitu baikek janji. Di situ kalam turun, di situ kato datang, di situ kato bajawab. Astagfirullahaladzim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Lobeh-lobeh nan borek kalau di dalam kajian kito nan banamo rasio. Sir namo. Ndak ado urang mandonga, ndak ado urang nan tahu cuman hubungan awak baduo jo Allah. Di siko sangkutannyo Zakaria tadi lopeh sandaran daripado nan godang. Tangga sangkutan. Mangko tibolah hukuman. Digaragaji Zakaria di dalam batang kayu. Dek awak kadang-kadang talontar di ujuang lidah, takara di ujuang bibia. Labiah-labiah salah niaik, salah ati. Astagfirullahaladzim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kok lai tabukak nan tatungkuh, tagali nan tatimbun. Mamohon ampun kami akan Engkau, ya Allah, daripado sakalian doso, ya Allah. Doso zahir jo doso batin, ya Allah. Doso yang tersembunyi, ya Allah. Doso darah nan satitiak, ya Allah. Doso dagiang nan sagumpa, doso bulu nan saholai. Doso mato nan salah pandang ko mah, ya Allah. Doso talingo nan salah donga, doso tangan nan salah jangkau, ya Allah. Doso poruik nan salah makan, doso kaki nan salah langkah, ya Allah. Doso hati nan salah niaik, ya Allah. Sagodang zarah sakalipun, ya Allah. Keampunan Engkau labiah godang daripado ungguak doso kami, ya Allah. Sucikan tubuah kami daripado sakalian noda, ya Allah. Sucikan hati kami daripado sakalian doso, ya Allah. Ndak suci nyawo manghadap kapado Engkau, ya Allah. Pandang dek Engkau budak Engkau pado malam hari ini, ya Allah, dengan pandang kasih sayang Engkau, ya Allah. Tiliak dek Engkau budak Engkau dengan tiliak rahmat Engkau, ya Allah. Jangan Engkau pandang dengan pandang amarah Engkau, ya Allah. Jangan Engkau tiliak dengan tiliak laknat Engkau, ya Allah. Pandang dek Engkau sabagaimano Engkau mamandang orang yang soleh dan soleha, ya Allah. Jabah doa kami, ya Allah, sampaikan hajat kami, ya Allah, kabulkanlah doa kami, ya Allah. Kok pintak tolong buliahkan, kok kondak tolong palakukan, ya Allah. Kok doso barilah ampun, ya Allah. Kok tobat tolong ditarimo, ya Allah. Pado malam hari ini kami nan lah sabona-bonanyo yakin ko mah, ya Allah. Hiduik ka mati, ya Allah. Biang kan bacabiak, gontiang kan baputuih, buruang kan kalua, sangka ka tingga, ya Allah. Kok Engkau jopuik nyawo kami, ya Allah. Jopuik di wakatu doso dapek ampun, di saat tobat Engkau tarimo, ya Allah. Sabalun doso dapek ampun, sabalun tobat Engkau tarimo, ya Allah. Sabalun pintak Engkau buliahkan, sabalun hajat Engkau sampaikan, ya Allah. Sabalun doa Engkau kabulkan, ya Allah. Jangan Engkau pisahkan nyawo jo tubuah kami, ya Allah. Talabiah-labiah doso bakeh ibu dengan bapo, ya Allah. Ibu telah bersusah payah manganduang, manzahirkan kami, ya Allah. 9 bulan kami dikanduang, 2 tahun dalam pangkuan, ya Allah. Baliau ndak dapek beribadah, ya Allah. Baliau ndak dapek berjamaah, ya Allah. Dek sayang bakeh kami, dek cinto bakeh anak, ya Allah. Kini baliau sadang babanta tanah sabingkah, ya Allah. Sadang bakasua kosek bingkaruang di baliak rantau papan nan sabilah. Antah pabilo ka babangkik inyo, ya Allah. Kok dapek pintak pinto kami, ya Allah. Kok sampai doa kami, ya Allah. Bori ampun doso ibu, ibu, ibu dengan bapo, ya Allah. Lopehkan arwah baliau daripado sangsaro kubur, ya Allah. Sompiknyo kubur, kolamnyo kubur, fitnahnyo kubur, ya Allah. Kok sompik baliau di dalam kuburnyo, ya Allah. Pindahkan dek Engkau ka nan lapang, ya Allah. Kok kolam baliau di dalam kuburnyo, ya Allah. Pindahkan dek Engkau ka nan torang, ya Allah. Kok tibo pertanyaan para malaikat Engkau, ya Allah. Tunjuak ajari akan jawabnyo, ya Allah. Jadikan baa kubur baliau daripado taman-taman sarugo Engkau, ya Allah. Kami salaku anak alun dapek mambaleh jaso ibu, ibu dengan bapo, ya Allah. Malahan doa yang kami kirim, ya Allah, ka panggonti aia susu nan taminun, ya Allah. Ka panggonti kain nan lusuah dek pandukuang, ya Allah. Ka panggonti pangojuk langau ko mah, ya Allah. Kabulkan doa kami, ya Allah. Perkenankanlah doa kami, ya Allah. Ya Rahmanu, ya Rahim. Bermohon kami sajamaah nangko, ya Allah. Sucikan tubuah kami, ya Allah, jo kulimah la ilaha illallah. Sucikan ati kami jo kulimah Allah, Allah. Nak suci nyawo jo kulimahu. Allahu, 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 ya Muhammad, ya Muhammad. Ya Syekh Abdullah Qadir Jailani, ya Syekh Abdullah Silalahi. Satukanlah iktikad kami, ya Allah. Satukan makrifah kami, ya Allah. Satukan perasaan kami, ya Allah. Lonyapkan pandangan kami, ndak nyato Engkau nan mamandang di dalam diri kami, ya Allah. Lonyapkan pandongaran kami, ndak nyato Engkau nan mandonga garitiak kalamo Engkau, ya Allah. Lonyapkan parasaan kami, ndak nyato Engkau ado di dalam diri kami, ya Allah. Allahumma, ya Allah, pasiahkan lidah kami untuak manyobuik kulimah Engkau, ya Allah. Hidupkan hati kami, ya Allah, untuak salalu berzikir akan Engkau, ya Allah. Siang dengan malam, potang dengan pagi, ya Allah. Saongok jan dibari lopeh, sakijok jan dibari lalai, sadotiak jan dibari lengah, ya. Lobiah-lobiah di wakotu angin kan baseru, ombak ka basabuang, ya. Buruang kan kalua, sangka ka tingga, ya Allah. Hadirkan Robitah di wakotu itu, ya Allah. Solaikan palito, nak torang jalan ka pulang, ya Allah. Nak nyato kopa ka ditumpang, ya Allah. Kopa banamo la ilaha illallah. Dawatnyo Nur Muhammad samato-mato, ya. Pancorean aluih dengan kasa, buruang lah tobang, sangka lah tingga, yo. Kok dapek pintak pinto kami, tobanglah buruang, tobanglah sangka, yo. Kami nak roib saroib-roibnyo, nak jan manyeso ka anak cucu, ya Allah. Kok lah dapek pintak dengan pinto, tobanglah buruang, tobanglah sangka, ya Allah. Kami nak roib saroib-roibnyo, nak jan manyeso ka urang datang, ya Allah. Kok ndak dapek nan baitu, ya Allah, lopehkan kami daripado mabuak mati, ya Allah. Lopehkan kami daripado mati sosek, ya Allah. Lopehkan kami daripado mati munapiak, ya Allah. Lopehkan kami daripado mati takojuk, ya Allah. Matikan kami dalam beriman kapado Engkau, ya Allah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jangan Engkau kubuakan kami di bumi nan bakosiak, ya Allah. Jangan Engkau kubuakan kami di lauik nan barombak, ya Allah. Jangan Engkau kubuakan kami di langik nan babintang, ya Allah. Kubuakan kami, lonyapkan kami ka dalam kulimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa sallallahu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa khatamin nabiyyin wa habibillahi rabbil alamin. Sayyidina wa maulana Muhammadin abdika wa rasulika imamil khairi wa qaidil khairi wa rasulir rahmah. Allahumma ba'sul maqamal mahmud alladzi fihil awwalun wal akhirun. Wa sallallahu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mudah-mudahan jamaah bapak dengan ibu yang sempat hadir pado malam kini, labiah-labiah tentang kapado ibu dengan bapak, banyak pintaknyo nan indak buliah, banyak kondaknyo nan indak balaku daripado kito. Bukan sakadar dengan makan dengan minum. A nan partamo kondak inyo. Kadang-kadang pintaknyo ndak dapek, kondaknyo ndak buliah. Di wakatunyo mamintak, "Bukaklah baju ko nak, sakali ko anak ka mambukak, bukak nan indak ka baulang lai nak." Kadang-kadang ndak dapek. Bagalah ka sadiah hati. Bagalamo sang ibu, sang ayah mambukak baju anak. Nyo mangatokan, "Bukak nan indak ka bapasang lai nak, bukak nan indak ka baulang lai nak." Mandikanlah ibu ko nak. Bagalamo sang ibu dan ayah mamandikan anak, kini banamo mandi panyudasi nak. Kadang-kadang banyak nan indak. Pintak inyo tu nan indak buliah, kondaknyo nan indak balaku dek kito. Sadangkan baitulah sang ibu limo, kesedihan, kepayahannyo dek kito. Di untuak itu, pado malam kini, kito di penghujung daripado bulan Zulhijjah ataupun lazim disabuik akhir tahun. Tapi tahun baru Hijriah ko jarang urang mambaco, sulik urang manyabuik. Lah tondok dek mangokeh, lah ilang dek mancari. Ako mangko musibah dahulu kalo ndak pernah turun. Sabab di mano sajo kampuang, di mano sajo pelosok, di mano sajo nagori, urang berserah diri situ tu. Menangisi dirinyo. Disesali dirinyo situ. Di situ mangkonyo sidang jamaah, jadi sifat awak manta. Manta umua awak nan lah susuk salamo satahun. Sabab kito ko tak ado obahnyo bagaikan putaran jam. Kalau jam iko satiok 2 tiak tu abih umua awak sahari nak? Satiok 2 tiak abih umua awak sahari nak? Kadang-kadang kito ndak ingek. Awak songko nan batu ado di dalam, nan baterai ndak ado lai. Leban manggarik iyo sekonde leh. Nan tubuah nanti ado nan jasad atau tapi buruang lah kalua, memang garik inyo di dalam leh. Di situ mangkonyo sidang jamaah yang samo-samo dengan Allah. Sadangkan perkantoran, perdagangan, apo sajo ka baetong di akhir tahun. Poniang. Apo lai umua awak nak ka awak etong? Lah puluahan bagang kini. Lah baga lah muang pakai. Baga umuang tingga leh. Baga kesehatan nan tingga leh. Ulah ko ado perbekalan nan ka tingga leh. Ulah tampak kopa ka balayia. Ulah ado pidoman ka bajalan. Tu kito, awak sidang jamaah yang samo-samo dimuliakan Allah. Di mangko untuak itu, wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, dan carilah apa yang telah dianugerahkan Allah kepada kamu, kebahagiaan nagori akhirat. Di apo sajo rupo dan bontuak, ko pastikan kito tinggalkan. Rumah nan begitu indah, begitu megah, ka awak tinggalkan ndak? Kamar nan begitu kito hias, ka awak tinggalkan ndak? Contoh kamar kito, begitu indah awak hias. Tapi saat kito lah tibo ngok-ngok patuang, jio-jio ikan namo, alam dunia lah mulai lonyap, alam akhirat lah mulai datang. Lai dalam itu yo awak leh. Lah mulai awak tinggal ndak? Di apo sajo rupo bantuak nikmat bapasolang, pasti ka bapisah, pasti ka bacorai. Sadangkan untuak maraih dunia awak ko, kadang-kadang awak tinggalkan sumbayang, awak lalaikan sumbayang ndak? Awak undur-undur ndak? Sadangkan ka awak unyi basamo-samo, kok golap bona, ado tampat maimbau. Tapi rumah nan ka awak unyi sandirian, sompik situ lapang, torang situ kolam, sunyi di situ iguak. Ka poi kiun ndak? Iyo, ka poi kiun. Lah yakin ka poi kiun? Cubo ko nak an mutu qabla an tamutu. Lopakkan jasad tu. Jujuang andaknyo ken. Tampak andaknyo tangango lubang laik ka rumah awak tu. Kok saumpamo kito urang pulang dari rantau, tapi awak dalam keadaan bansat pulang tadi, sedih ndak? Ibo ati ndak? Lai mambaok oleh-oleh wak pulang? Malu ndak? Apolagi awak kan pulang ka kampuang awak nan sangat jauah. Jauah tu doh, kek. Sangat-sangat jauah. Siap indak siap, nomuah indak nomuah. Kalau diantah dek urang tasawuf tu, mangaju-ngaju lanau dalalan, samantaro bolun sampai ka lahat. Iyo, Bu. Nah. Dunsanak saudaro datang samuanyo, manyadiokan aia pamandikan kito. Iyo, kok ado nan alun mandi, tolong mandi. Nan kasa lai ka dimandian, lai ka dibungkuih. Tapi nan aluih lai pandai urang mandian, lai pandai urang mambungkuih, lai pandai urang mangobek. Olah bakobek jo nan limo, nan limo. Kito. Lah sudah mandi, kain basiliah, dituka urang jo pakaian putiah. Tigo holai sajo, tidaklah lobiah, haroto nan banyak, sagitulah nan buliah. Kain sado nan tapakai. Kito dia. Nan ka awak bao. Ma nan ka maanta sampai-sampai, nan ka maunyian ndak jan takuik, nan ka manjawab kato ndak jan gontar. Si Hamsal namonyo. Nan namuah panta awak baibadah, nan ingan kito sidokahkan. Ko nan ka maanta sampai-sampai suah. Apo lai awak di penghujung daripado tahun Hijriah. Ka barak kito kalenda. Ha, neh. Lai tabayang banamo Arak Panyudasi? Anta nan indak ka pulang lai, arak nan indak ka baliak lai. Tu kito, awak. Kok saumpamo awak bagaikan pulang dari rantau tadi, ha, awak malang nasib, ndak dapek razoki doh. Tibo di ateh pondam pakuburan, tampak tangango lubang lahek, tabayang data ka pion. Ah, keceknyo di ateh tu, ka mano ambo baantakan? Antakan ambo pulang ka rumah ambo baliak. Tapi indak dipodongakan. Duduakan tapi tu sonte lu, sabonta. Diturunkan dari ateh pikuan dorang, pintu helikopter urang bukak. Malompek pemuda malah ka dalam, kuduak di situ urang sambuik, pinggang di situ urang pogang, kaki di situ urang pogangkan, manukiak awak ka bawah. Taraso andaknyo awak manukiak ka bawah cako. Dari ateh kato lah tibo, elok-elokan sambuiknyo, elokan jaweknyo. Lai tabayang ka kiun? Lai takona ka kiun? Tibolah awak lah di bawah. Kadang-kadang bumi indak lah manarimo. Urang mambuek parasaannyo lah diukua jo ikua lah lapang, tapi kadang-kadang sompik tibo di bawah. Dikaluakan baliak, dipagodang, turun baliak, olun juo leh. Duo kali, tigo kali, nan katigo dibonam sasitu leh. Maluncua papan nan sabilah, awak mulai di situ diondokkan. Nah, lah mulai diondokkan. Nah, sakalian nan balubang lah ditutuik, sakalian nan taganggang lah dirapekkan. Baputalah urang mambulakang, kupalo papan urang pijakkan. Badorun tanah panimbunan. Saumpamo manggantang lah tibo di lanjuang, bagaikan mancupak lah tibo di lilih. Tadingin aia panalokin. Tatogak meja nan duo. Tanyo datang sudilah tibo. Usahlah tanyo ka tajawab, usahlah jawab ka tasambuik. Sangketo dahulu ko alun lopeh. Mangkonyo kito ndak gampang untuak mamasuki nan baru. Mangko awak jadikanlah malam kini. Wabtaghi fima atakallah. Dan carilah apa yang telah dianugerahkan Allah kepada kamu, kebahagiaan nagori akhirat. Dan janganlah kamu melupakan kebahagiaanmu daripado kenikmatan dunia. Jadi untuk itu, ma nan kuek awak untuk dunia awak daripado untuk akhirat kito? Jawabannyo adolah di dalam diri kito. Jadi kalau kecek urang tasawuf, di tanak nasi duduakkan, torong sudah kito makan. Di nona kaji kito bawa manuang sudah kito rasokan. Di mudah-mudahan, sahinggo andaknyo mamasuki tahun baru, jan andaknyo sakadar awak mamasuak ka tahun baru. Sahinggo iman nan usang jo alangkah malangnyo. Jadi kecek turun gandingan ayat, "Jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah." Pakokohlah keimanan. Ko tando namuahnyo lungga. Nah, ni. Di ka apo sajo kalau lah lungga, lai bisa dikonakan. Tangga ndak? Apo lai iman kalau lungga, lai namuah, lai bisa dikonakan. Di siko. Tandonyo namuah lungga. Perbaruilah tandonyo namuah rusang. Jadi mudah-mudahan pado malam kini, malam yang akhir bagi kito di penghujung daripado bulan Zulhijjah, akan kito ka mamasuki nan suci. Iyo zahiran wa batinan cako iyo padek andaknyo. Zahiran wa batinan, qaulan wa fi'lan, sama'an wa basaran, hamdan au khata'an, sirran au jaharan. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Ghafurur Rahim. Mudah-mudahan, sakalian jamaah, itulah mangko dek panjang wirid urang tasawuf cako. Sabab nan kanyo arok adolah warid. Lah, kalau ndak bawirid, ndak banamo urang tasawuf. Lah. Ko mangko dek panjang. Nan ka diarok warid, di baliak wirid cako adolah warid. Jadi siapo nan rajin untuak bawirid, pasti godang waridnyo. Jadi mudah-mudahan, pado malam kini, kito nan hadir pado malam kini, dek sulik basobok jarang batamu. Labiah-labiah wirid nan 15 ari kapatang, tu ambo indak poi. Sabab urang suluk di dalam bulan Zulhijjah sabanyak 30 urang, kami barayo ari Satu. Jadi ari Akad wak wirid, dapek informasi, lah sasudah zuhur. Jadi, kok lai ado jamaah wak nan dari Koto Panjang hadir kini tu mintak maoh sagodang-godang. Dan untuk itu, sado kito nan hadir, bapak dengan ibu, di awak ka mamasuki nan suci, nan kito banamo manusia. Sabab nan banamo manusia ko dek elok tasobok, dek buruak apo lai. Jadi untuk itu dek kini dunia isuak akhirat tagak dek jalan duo basimpang. Bamaoh molah awak, bareda-reda molah kito. Mudah-mudahan amal ibadah kito apo rupo dan apo bantuak, sunat dengan wajib, diterimo baiak andaknyo dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan talabiah pucuak pimpinan kito, kondisi baliau nampak malam kini agak kurang pulo. Wak doakan kapado Allah, mudah-mudahan, di dalam bulan Zulhijjah, Nabi Ayub disehatkan dek Allah di dalam bulan Muharram. Bagalamo Ayub sakik 36 tahun. Jadi mudah-mudahan kondisi dek kurang baliau kini, moga-moga dicabuik panyakik tu dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diganti dek Allah dengan kesehatan, sahinggo andaknyo dapek pulo baliak saumpamo samulo lah andaknyo. Dan begitu juo kito doakan kapado sakalian jamaah kito. Sabab panyakik ko sangat banyak. Kamatian sangat banyak. Kalau di Mungka bermacam-macam lah kamatian cako. Ha, ado nan pulang maanta baru ambulan tu, ah. Ha. Maanta urang mati. Sadang manyolatkan, sadang manyumbayangkan, sadang mandoakan tu, ah, jatuah pulo ciek sakali. Sampai kini olun tontu ilia mudiak. Ha. Jadi awak katokan kok tibo saat itu, baalah ka babisiak di wakatu itu leh. Ha, tumbang ndak dapek kato lai. Ha, jadi untuk itu, kini kito dalam keadaan sehat walafiat, sabonta lai onta datang urang manjapuik kapado kito. Mangkonyo awak basuci-suci, bamomoh awak, sakalian jamaah awak nan dalam keadaan sakik, ha, lobiah-lobiah sakik nan paliang babayo, sogan baibadah. Ah, tu. Jadi mudah-mudahan apo sajo rupo bontuak panyakik tu dicabuik andaknyo dek Allah. Sahinggo marasokan pulo andaknyo. Ah, tu. Baa nan kito raso tadi. Sahinggo mancubo pulo andaknyo maneteskan air mato cako. Apo nan kito tangisi bukan kesakitan, bukan kematian, bukan kehilangan tadi. Jadi untuk itu kito sasuaikan situasi dengan kondisi. Sabab kato andai urang tasawuf, karupuak badaruak-daruak dimakan balasau-lasau. Ha, nan mandonga lah banyak nan kantuak, nan ngaji suaro lah parau. Tu banti kito lah, ya. Jadi mohon dan maaf lebih dan kurang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.